Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 18 tarík August mac 2025, sombaror hóborot mazé oñra beggúnoré istekbal gorá. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhí ókkolor. Bormar junta militerir sorkaror hotá hoibar zimmadar Zaw Min Tun or elan. Buzidong cóorot mazé terrorism bagi AA ye Rohingya ókkolore thal thal maijjé dé ennan. Human Rights Group or warin Donald Trump e US r modot haçi donor zoriya Bormar junta militeri sorkare pablik ókkolor uore beca beci zulum ottesar goriyóre zonor aró suzuk faiyé buli hoiyóre. Rohingya nojuwan fua ekzonore mardar gora Gundum eriyat mazé. Pakistanot mazé faní uçonor zoriya 350 or uore manúic ókkolor mot. Hóboror kúlasa. Bormar junta militeri sorkaror hotá hoibar zimmadar Zaw Min Tun e interview t mazé clear bafe hoiyóre giyé dé Buzidong ar Rasidong cóoror mazé hoiya suri fara zennan hoó e ennanot mazé 2023 ar 24 ot mazé 600 or uore Rohingyar gura fuain ar beçiyain héndila bura bura manúic ókkol héndila nojuwan fuain ókkolore thal goriyóre mari félaiyé dé ennan oddúni héndila 200 or uore manúic ókkol e terrorism bagi AA ye beca beci zulum ottesar ar lorair zoriya Bangladecor ekule aizaibolla saádde e somot mazé bordaror eçe e terrorism bagi AA ye drone loiyóre hamla goriyóre 200 or uore mari félaiyé dé ennin oddúni héndila aró e terrorism bagi AA ye Rohingyar maiyafuain ókkolore rape goijjé dé ennin oddúni héndila aró terrorism bagi AA ye systematically zaiyóre Rohingya ókkolor uore ar zatore forok goriyóre genocide goriyóre giyé dé ennan héndila fura duniyattún héndila terrorism bagi AA re sáza diyóre zon sá buli hoiyóre e junta militeri sorkaror hotá hoibar zimmadar Zaw Min Tun or torfóttun hoiyóre aiccé. Bormat mazé US r modot ókkol zinnin golito e enninore Amerikar President Donald Trump e héndila presidency fonor fore lota héndila notun nezam ókkol baniyóre héndila US r fund ókkol ar US r modot ókkol zedún accíl enninore haçi donor fore héndila hás goriyóre Bormat mazé e Amerikar modot ókkol zinnin foóñsito héndila Bormar héndila pablik ókkolor civil society ókkol ar héndila pablik ókkole banaiyé dé organization ókkole héndila modot ennin faiyóre héndila pablik ókkolor uore héndila beca beci modot ókkol goriyóre zai faitto dé e ennin bon ónor zoriya yó héndila aró e US r budget zibá aitó Bormat mazé e ibá bondo gorí donor zoriya héndila dec bidecottún Bormat mazé héndila ham goríbolla manúic ókkol héndila budget homonor zoriya héndila sóñri zongonor fore héndila e suzuk ennan loiyóre junta militeri sorkare Bormar zaga bazagat mazé héndila aró yar agottún aró héndila beca beci zulum ottesar oddúni héndila beca beci junta militeri sorkare operation solaiyóre zadde ennan héndila Amerikar President Donald Trump ore ei Bormat mazé US or modot zibá zaito ei ibá héndila agor dhoilla héndila kúli diyóre zaibolla warning diyé dé yó asé. Rohingya nojuwan fua ekzon, zar nam niki Nurul Absar, bafor nam óilde Zafor Alom, mar nam óilde Hajara Khatun, Camp 1 East, Block G17 mazé táke dé héndila thon thon solaiyóre héndila family re beca beci duk tokolif goríyóre soladde uggúa fua héndila ei íte thon thon soladde abostát mazé héndila ozona manúic ókkole ítare nizaiyóre héndila Gundum elakat mazé suri loiyóre héndila beca beci zulum ottesar gorónor fore héndila cécottún abar zorgarai diyóre héndila murar hañsat mazé fálaiyóre giyói dé héndila manúic ókkole lot faiyé buli hoiyóre hóborot mazé lekíyore aiccé dé yó asé. Héndila hás goríyore ei ítar mora lac íbare faiyóre baf maye beca beci ferecanire zahir goríyoré zonor fore héndila fura Ruáingar cómazor torfóttun héndila zaga bozagat mazé héndila fottí din héndila kidnap ókkole kidnap goríyoré zadde énnanor zoriya héndila becá-becí ferecaniré zahir goríyoré Bangladecór córkaroré e héndila komzur ar becá-becí gorifor hálotot asé dé manúic ókkolóre kidnap gorí nizaiyoré mari féla dódduni ar becá-becí thiañ dabi goré dé e inninoré bondó goríyoré zaibollá aros goríyoré giyé. Pakistánor Khyber Pakhtunkhwa zaga hoódde énnanot mazé Himaliyar faáror e saidottún asimbit mazé becá-becí faní ókkol oónor zoriya héndila ar mousum háraf óiyoré héndila zór donor zoriya asimbit mazé e Khyber zaga énnanot mazé faní uçíyoré oónor zoriya héndila road ókkol, héndila bilding ókkol, héndila aró maincór goru sól, héndila garí gura ókkol becá-becí luksan ónor foreyó héndila Kacmiror e saidottúno ódde Himaliyar entún faní oónor zoriya héndila 60 zonor uore manúic ókkol moijjé buli hoiyóre héndila hóborot mazé lekíyoré aiccé dé asé. Héndila hás goríyoré Pakistánot mazé e mousum háraf óiyoré barbar barbar zór donor zoriya 340 zon foijjonto ni e bosórot mazé ei faní uçíyoré héndila manúic ókkolór moot óiye buli hoiyóre Representative of the National Disaster Agency of Pakistanor zimmadar Mohammad Toiyób Cáh torfóttun kiliyar báfe hoiyóre aiccé dé asé. Global Rohingya Forum USA r hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya Forum USA r torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.